Bonswar e bienveni pou swiv enn lot program News Extra. Dan nou program tanto, Minis pou Lanplwa ek Zafer Sosial, Madam Patricia Francourt, ansam avek Sef Exekitif Lazans Proteksion Sosial e osi reprezantan Minister Finans, li donn plis detay lor sa sipor finansiel tanporer ki gouvernman pe done pou asiste bann travayer ki zot saler pou anba 9000 roupi. Sa enn lasistans ziska 500 roupi ki sa bann dimoun pou kapav benefisie avek. Anplis ki sa lasistans ziska 500 roupi, li ena enn lasistans 300 roupi pou pey bil elektrisite pou bann dimoun ki tom dan sa kategori. Dan mo kapasite kouma Minis pou bann Zafer Sosial e osi pou Lazans Proteksion Sosial, mo ti ava kontan ankor enn fwa partaz serten linformasion konsernan langazman ki gouvernman li ena pou ed bann fami oubien individi ki pe fer fas avek sitiasion finansiel ki difisil. Parey nou tou nou kone, gouvernman inn fer serten lanons depi semenn pase e Minister Finans pou kontinielman donn plis linformasion konsernan sa bann mezir. Par kont, mo oule met lanfaz lor bann ki direkteman relie avek e pe benefisie atraver Lazans Proteksion Sosial e explik ki kategori benefisier ki pou benefisie avek sa 500 roupi lasistans tanporer. Dapre desizion gouvernman, se selman bann ki pe benefisie avek sa bann benefis ou skim swivan ki pou gagn sa maksimum lasistans tanporer ki 500 roupi. Benefis retret, benefis invalidite, benefis dezabilite, skim swin kot lakour, parey nou kone, home carer. Parey mo'nn mansione pli boner, bann modalite sa lasistans tanporer pou gagn anonse par Minister Finans. Par kont, gouvernman inn donn so langazman pou ki sa lasistans li pran lefe apartir Zilye 2022 ziska Desam 2022. Dan nou bann lexersis, nou pe asire ki zis bann benefisier ki zot reveni total li pa anba 9000 roupi ki benefisie atraver sa program. Dan sa ka, mo oule fer kler ki ena individi, li kapav benefisie zis enn fwa atraver sa lasistans tanporer maksimum 500 roupi. Alor, enn lexersis pe gagn fer pou verifie tou rekord bann lasistans e skim avan ki okenn peyman li gagn fer. Par exanp, li kapav ki enn individi ki enn pansioner pa kalifie pou sa lasistans tanporer. Sa pou arive si, par exanp, sa tel individi pe gagn enn benefis oubien pansion kot Seychelles Pension Fund e ki anmemtan li pe gagn enn lasistans ou benefis sorti kot ASP, e la tou benefis azout ansam, li depas 9000 roupi. Sa li osi aplikab pou enn individi ki pe travay kouma enn home carer e anmemtan pe gagn enn lot benefis e ki son benefis e son reveni total li par lao 9000 roupi. Osi, si ou'nn deza benefisie avek sa lasistans tanporer atraver sa sipor saler tanporer e ou pe osi gagn enn benefis atraver Lazans Proteksion Sosial e ki toulede total pa ariv 9000 roupi, la ou pa pou gagn ankor sa lasistans pou enn deziem fwa. Silvouple, note ki tou bann ki pe gagn benefis avek Lazans Proteksion Sosial pou napa nesesite pou zot vinn fer enn laplikasion pou sa lasistans tanporer 500 roupi kot lofis, pou sa lasistans tanporer 500 roupi kot lofis ladministrasion distrik. Zot kapav al kot ladministrasion distrik. Sorry, mo kapav repran sa? I'll take the... Silvouple, note ki tou bann ki pe gagn benefis avek Lazans Proteksion Sosial pou napa nesesite pou zot vinn fer enn laplikasion pou sa lasistans tanporer 500 roupi kot lofis ladministrasion distrik. Enn travay intern pou gagn fer pou idantifie bann ki pou kalifie pou gagn sa benefis. An se ki konsern enn lot mezir gouvernman, sa li lasistans byenet sosial, parey nou dir welfare, gouvernman ti'nn anonse depi Mars 2022 ki pou ena enn logmantasion 32 poursan dan lasistans byenet sosial. Sa inn deza pran lefe depi Me 2022. kot bann fami ki dan problem finansiel pou enn rezon ou enn lot pe deza gagn enn pli gran soutien pou fer fas avek bann realite ozordi. Ziska prezan, 662 lakour inn benefisie avek lasistans welfare. Me ankor enn fwa, mo ti a kontan soulign langazman ki ASP i annan pou fer sir ki i annan latransparans dan bann evaliasion. ASP inn sinplifie son prosedir e i pre aprezan gagn akse avek laplipar dokiman ki ti pe otreman demann bann aplikan. Manm piblik i devret amenn selman sa bann dokiman swivan: kart idantite pou sa aplikan e tou dimoun kot lakour, papie saler, bil kouran ek delo, laprev loan lakaz, resi loan lakaz HFC, laprev peyman lakaz lwe dan ka kot i neseser, laprev lasistans part rental e dokiman tribinal lafami dan ka kot i neseser. Pou konkli, mo oule ranforsi sa langazman ki lazans i annan anver sa manda pou ed bann ki trouv zot dan problem finansiel. Mo osi ankouraz bann aplikan pou vinn responsab dan zot bann depans e evit okenn depans oubien det ki initil. Plis ki zame, i inportan pou ki bann fami i depans dapre enn bidze ki baze lor reveni ki antre dan lakour. Mersi. Pou ki rezon prezime dezorme zot laprev loan lakaz, laprev tribinal, pou kapav gagn enn tel lasistans parey? Non, mo krwar ou'nn konfiz enpe la. La minis ti pe ranforsi bann dokiman ler ou vinn fer enn welfare aplikasion. Pa nanye pou fer ek sa 500 roupi, sa nouvo lanons ki gouvernman inn fer, en. Sa zis nou pe refer zot konpran bann dokiman ki bizin ler ou vinn fer enn laplikasion welfare. Sa bann dokiman, se definitivman pou nou konpran ou sitiasion. Premie, ou ID, se akoz nou bizin idantifie lekel ou e lekel ki pou reste dan sa lakour, akoz sa lasistans i vinn pou sa lakour. Nou bizin konn dimoun ki reste la kot sa lakour e lekel ou ki pe fer laplikasion. I zis parey ler ou al fer enn loan application kot enn labank ou enn landrwa, ou bizin amenn ou kart pou dir lekel ou. Apre osi, se dan nou lalwa, nou bizin gete si ou pe lwe ou landrwa oubien si, savedir si ou ena enn loan, akoz loan lakaz, apre si ou pe lwe, sa i bann ka ki nou konsidere dan laplikasion ki nou fer pou konpran ki ou bizin get ou lakour, alor sa i gagn konsidere ou laplikasion. Nou kone pou dir okenn aplikasion ki dimoun i fer dan ninport ki kiksoz, nou gagn demande pou amenn dokimantasion. I normal sa. Sa ki mannyer sa process i komanse. Nou kone osi dan lepase pou dir inn ariv enn kantite labi kot ASP. E nou kone pou dir si ou pa montre pou dir ou reste dan sa lakaz ki nou ti gagne avan, enn kantite dimoun ti pe donn diferan ladres e ki fer ti pe gagn peyman dan diferan ladres. I enn. Alor, i inportan pou nou amenn tou dokimantasion. Nou kone osi pou dir, letan enn dimoun i pe dir ou pou dir dan tel lakaz, i ena kekfwa senk nou, 10 nou, i pa ti realite. E alor, tou dokimantasion ki amene, i bizin gagn verifie. Enn verifikasion i bizin gagn fer pou montre pou dir sa ki ou pe dir, i korek. E sa i enn fason ki nou eliminate labi kot ASP. Akoz dimoun ti pe fer tou sort kalite kiksoz left, right and centre, e nou ti war pou dir labi ti boukou. Be so, parey ninport ki kiksoz ki dimoun i fer laplikasion, it's normal pou nou amenn bann verifikasion, dokimantasion. Mersi. Savedir, an dot mo, nou pe dir, si enn dimoun ki gagn 9000 roupi, pa vilnerab. Now, si nou pe koz vilnerab, this is something ki very, very, very subjective. I kapav enn dimoun, i lor enn fixed pension, let's say enn dimoun i enn pansioner, selman i konn manage son bidze bien. I ena dimoun ki ena li 20 000 roupi, e zot dimoun zot pe soufer right now. So, i ena diferan definision lor kwa vilnerab. Selman linportans, again, i ki lakantite dimoun ou kapav inpakte ek ou bann polisi right now. Wi, nou dan enn pozision fiskal ki enpe dan linsertitid akoz sa ki pe arive deor. Wi, nou pe war pri pe monte deor. E natirelman, si sa i vini Sesel, i kapav vedir ki bizin plis sipor alavenir dan lekonomi. So, we need to be very careful right now. Minis, ou'nn mansionn enn kategori dimoun ki pa pou kalifie pou gagn sa larzan. Apre osi, ou'nn dir ena bann ki pou gagn zis enn fwa, Eski ou pe dir bann dimoun, par exanp, ki pe gagn, dizon, pe gagn 8900 roupi, ki kekfwa ti pou gagn zis 100 roupi par mwa, oubien ti pou gagn mwins ki 100 roupi par mwa? Eski sa bann dimoun ki pou gagn zis enn fwa? Nou met enn ceiling an plas pou 9000 roupi. So, let's assume ki enn dimoun, perhaps, li lor de trwa diferan program ASB. Ki pou arive, se ki that will be topped up to that ceiling of 9000. Apre, sa bann lot program pa pou gagn konte adisionelman. Now, it's important pou nou realize, again, ki bidze i inportan e linsertitid devan i kapav vinn pli move. So this is why, pou lemoman, nou pe target as much people as possible. E enn key threshold ki nou dan nou analisis i 9000 roupi, e potansielman nou kapav ed plis ki, mo prezime plis ki 15000 dimoun i kapav gagn ede la. Tou le mwa, lor enn dat spesifik, sa larzan pou gagn mete dan ou kont tou 100 roupi. So, si ou ti pe gagn 8900, ou gagn sa 100, i azoute, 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 ziska Desam. Petet ki pli ba som zot pe done, an? Pli ba som. Par exanp, mo ti anvi kone, enn dimoun ki pe gagn 8975, 25 roupi pou fer 9000 roupi, eski li pey sa 25 roupi tou le mwa? Well, this is a discussion that we've been having at a technical level, pou esey gete what is the best solution. Parey ou dir, wi, i kapav ena opsion kot sa dimoun i gagn 25 roupi. Now, if that is the case, it's the opportunity cost. Eski enn dimoun i vreman bizin fer sa prosedir pou fer sa? And again, this is where sa konsep individi i vinn an plas. That is important. Me selman osi, nou pe esey gete ki lakantite dimoun ki lie within sa bann different thresholds, pou esey gete ki manier nou kapav met enn sistem an plas ki aktielman amenn serten benefis. So, on the one hand, let's say ou pou dir enn dimoun pou gagn 25 roupi, i enn posibilite. Me selman, i kapav nou increase sa threshold osi, baze lor linformasion ki nou gagne. Kone, Shirley, i pou toultan ena bann brackets ki dimoun pou war li i less able pou li kapav depanse. Kan mo pou dir 15000 roupi, kan mo pou dir 20000 roupi, i depan ki sa dimoun pe fer dan son household avek son income ki li gagne. I kapav gagn li 20000 roupi parey Lenny inn dir, me si so depans e son outgoings ki pe fer, i lor enn lot nivo, i kapav i reste li zis 500 roupi li, mem parey avek sa dimoun ki ti pe gagn 9000. So it will always go back to nou tou pran sa responsabilite ki manier nou pe depanse dan nou household. Eski nou pe depans lor bann kiksoz ki nou bizin, as opposed ki bann kiksoz ki nou le? Eski nou pe depans dan enn fason ki responsab? So, it will always be, even sa dimoun 30000 roupi, kapav dir ou pou dir, i reste li zis 500 roupi. So, where do we draw the line? We draw the line because finance inn work sa out very well e dan enn fason realistik. Nou pa pe fer sa ki nou le kouma enn gouvernman, nou pe fer sa ki nou kapav pou nou kapav fer sa rescue package better pou bann dimoun dan sa sitiasion difisil. Minis, zisteman, kouma ou dir, dimoun i depans responsab. Nou dir depans responsab, petet i ena dimoun, petet nou dir dimoun ki pa depans responsab, boukou i krwar pou dir dimoun i investi dan lalkol, dan lamizman, and so on and so forth. But bear in mind ki enn dimoun i kapav gagn li 9000 roupi, i ena loan, i ena loan, i ena dimoun ki ena de, trwa loan. Let's say, mo pa pe dir zis madam tousel, i ena bann zom tousel ki pe try to survive deor la. Me letan inn tir son larzan loan, i ena zanfan, i ena son lekor pou okipe, ou ena lakour, ou ena all and everything. Letan i pou get, parey ou pe dir, sa ki reste dan son lame, i barely ki i kapav survive the end of sa lot mwa. Petet eski sa bann kiksoz parey osi, i gagn pran an konsiderasion dan sa bann sirkonstans? E si sa dimoun prezan dan sa 9000 ki gagne, i war dan son lame pa ase, eski i kapav prezan al kot ASB? ASB toultan la pou enn dimoun fer aplikasion. I open li. Si ou santi pou dir ou dan sa bracket ki pa pe reste ou enough, you make your application. Ki ASB fer li? I go through tou son kriter ki an plas. So, i pou regarde li. Eski sa ki ou pe dir, ou pe depans lor la, for example, ou pe dir loan. Si enn loan lakaz, mo konnen pou dir sa i enn kiksoz ki pran kont akoz loan lakaz. Sa ki ASB pa pran kont, se bann loan personel ki dimoun inn pran. E petet in the past, dimoun inn become irresponsible in borrowing. Nou konnen sa, nou konnen dan Sesel pou dir ena dimoun i pran loan, ti al vakans, ena dimoun i pran loan, i fer parti, which is normal, but can you afford it? That is where we are at the moment. Se si dimoun inn irresponsab in the past, Now we are saying we have to be more responsible. E parey mo dir, loan personel, i pa enn kiksoz ki ASP pran kont dan so kalkilasion. So, i ena dimoun pou war li dezavantaze koumsa. Me selman si li amenn tou so dokimantasion e ou war pou dir i tonm dan sa threshold ki i devret gagn so benefits, of course, nou ankouraz zot pou come forward and put in your application, and ASP a fer tou so verifikasion, li a kalkile e li a donn ou enn larepons. Non, Misie Patrick, mansionn enn maximum payout of 500 roupi. Eski letan enn dimoun pe gagn 8000 roupi, eski pou gagn zis 500 roupi pou, apre, ouswa pou gagn 1000 roupi pou fer li ariv 9000? Anefe, sa ki ou pe dir la, i basically, ou pe sey set enn ceiling dan lekonomi pou 9000 roupi, that is not possible. Ki nou, nou pe sey dir, se ki si enn dimoun, let's say, i gagn 8000 roupi, the maximum amount i kapav gagne i 500. Rezon akoz i inportan pou repete sa, let's say enn dimoun pe deza gagn benefis avek ASP. Parey minis inn dir, i pa bizin al apply dan ladministrasion distrik, sinpleman akoz sa lavaler inn fini gagn kredite lor so kont. So, this is a way ki nou kapav aktielman gagn led pli vit, akoz sistem i pli modern, i pli automated kot i konsern ASP, e i aktielman redwir presion lor ladministrasion distrik osi. Sa benefis 500 roupi la, i pe dir enn fwa, si ou gagn idantifie pou gagne, ou pou gagn li tou le mwa ziska Desam. Savedir 500 sa mwa, Zilye, Out, Septam, Oktob ziska Desam. Prezan ki i pe vedir, savedir pa akoz dir ou lor payroll gouvernman, parey ou lor enn home carer. Apre osi ou pe gagn disability. Dir ou ena sa de benefis. Ou pa pou gagn de fwa, savedir 500 akoz ou enn home carer, apre ou pou gagn lor disability. Non. Savedir ou pou gagn zis enn fwa. It doesn't matter konbien lasistans ou pe gagne la, pa vedir ou pou gagn trwa, kat fwa. Ou pou gagn zis enn fwa sa 500, me ki pou ale tou le mwa ziska Desam, ziska ler sa program la fini. Savedir, pe dir okenn dimoun ki deza pe gagn lasistans pa bizin al fer laplikasion. Bon, bann ki zot pe gagn lasistans kot ASP, zot lor enn payroll, parey nou dir, enn payroll gouvernman, zot pa bizin al dan distrik pou fer. Nou'nn fini pran zot an ka, akoz payroll li avek ASP, nou'nn fini war zot, e nou'nn fini war bann ki kalifie pou sa 500. Si ou war ou lor payroll gouvernman, ou kone ou lor de benefis, ou pa pou gagne. Savedir si ou war pa'nn antre sa 500 oubien sa diferans lor ou kont, savedir ou pa kalifie. Nou'nn fini war ou dan sistem. Si nou'nn war ki ou kalifie, ou larzan pou antre lor ou kont, akoz nou ena tou detay kont, nou deza pe pey ou benefis dan ou kont, alor ou larzan pou antre lor ou kont otomatikman. E komansman sa mwa, nou pe travay lor lalis o pli vit posib pou nou fer sa. I apepre 15000 dimoun par lao ki pou gagn sa lasistans. Ok? E zisteman, ler ou pe koz lor la, i ena bann pansioner ki'nn koumans gagn peye la. I ena ki ti ekspekte sa lasistans ki zot pa pe vwar, eski vedir ena ki retar oubien i bann ki pa pe gagne? Ou bizin realize kan i fek fer sa lanons, i pran inpe travay, parey kot nou osi. Nou sistem i pa sitan avanse, parey nou ti a kontan, nou pa'nn vinn zwenn enn sistem automated ki pran sa. So, i ena enn travay, enn fwa sa ki'nn anonse, ki se sa nou pe fer sa bann verifikasion. So, me selman nou pou meet sa target, mo krwar ti'nn donn ziska le 25 sa mwa, nou pe preske fini, apartir semenn prosenn, nou pou kapav donn Trezor lalis dimoun ki pou kalifie pou sa larzan. So, definitivman, i pa pou vinn dan sa payroll pansion ki zot inn gagn peye, sa i pou vinn enn larzan different, enn lot payroll ki pou antre lor zot kont, sa enn lot larzan, ok? Apre osi, ena bann dimoun ki pa neseserman pe gagn 9000 roupi, petet bann ki pa vinn devan, eski zot pou gagn sa larzan oubien otomatikman, oubien zis pou bann dimoun ki vinn devan? Ler nou pe dir vinn devan, i pou dimoun ki pe travay dan prive. Akoz parey mo'nn dir, si ou deza lor enn payroll gouvernman, ASP, nou'nn fini war ou ladan, ou pou gagne ou larzan. So, napa neseser pou al fer okenn de laplikasion, oubien al kot ou DA. Ou'nn fini gagn vwar lor sa payroll, nou, nou pou fini take care of that. Si ou war ou pa'nn gagne, e ou kone ou lor payroll ki ASP war, savedir ou pa kalifie. Pou bann ki dan prive, ki zot payslip i montre ki zot ena enn saler below 9000, se samem sa prosedir ki zot bizin al dan kot zot DA pou al fer. Ok? Profite ankor pou fer enn lapel avek nou tou, e nou realize pou dir bann sitiasion dan lemonn pe ena enn linpak dan tou pei, pa zis Sesel. Me selman nou devret rekonnet ki Sesel pe pran bann mezir, bann rescue packages, parey nou tande, pou kapav soulaz nou dimoun dan sa moman difisil. Enn kantite kiksoz ki arive andeor is out of our control, me selman nou become enn viktim, nou osi. Me selman gouvernman pe fer so much ki kapav pou li soulaz dimoun. Alor, mo lapel avek piblik, se pran responsabilite, again, mo dir, dan fason ki nou depanse, nou budget. E, par exanp, mo donn enn lexanp, PUC rebates, ki enn lot kiksoz ki nou travay avek isi kot sekretarya, avek ASP. Nou ti konnen pou dir ti ena 500 dimoun, par exanp, ki ti lor sa rebates ki PUC ti pou donn enn rebate letan, enn rediksion lor zot bann bills. E nou ankor ena plas lor sa scheme. Alor, mo demann mo lekor, be akoz dimoun pa come forward? Nou'nn koze plizier fwa lor la. Dimoun pa come forward akoz, again, the expectation is, mo pou gagn sa larzan cash dan mo lame. Be ler ou mazinn cash dan ou lame, e ou gagn sa rediksion lor bill, i cash mem li. It's still a way that you are getting a reduction. E vinn devan, letan ou nou call zot, nou dir ek zot, donn nou detay, donn nou ou PUC number, for example, ki tou bann informasion nou bizin pase kot PUC. Si ou war dimoun i pa fer sa, i pa comply, vedir i pa interese, e nou still ankor ena plas pou Praslin, pou La Digue, come forward, donn zot linformasion kot ASP, e nou, nou fer sa process of passing it on to PUC. E nou war, PUC dir ek nou, i dir, "Minis, ler nou ale, nou fer enn de bann ti verifikasion at random, ler ou pas kot enn lakour, lizour, trwa aircon i on, tou kiksoz, lalimier pa'nn tengne, me si ou kontigne fer sa bann usage o, ou pa pou war sa rediksion, ou bill actually pou monte." So sa i common sense. Alor nou demann dimoun, be responsible de fason ki zot, zot mem kot lakour, zot fer sertin kiksoz. Parey mo'nn dir, nou depans lor sa ki is needed, pa sa ki nou le pou lemoman. E nou konnen pou dir, si nou fer sa dan enn fason korek e nou fer sa dan enn fason responsab, nou pou war bann benefits. E mo demande spend kouma enn fami. Konnen nou war boukou dimoun ki mo koz avek isi dan meetings, i dir, nou spend kouma enn fami. Ler nou aste kiksoz, par exanp, nou aste an gro, e nou partaze. So la, nou demann sa kominite fami pou vinn ansam pli bien e spend kouma enn fami. E parey nou ekonomis pou dir ou, i ena bann bout ki nou koz lor financially responsible. So, ki manier nou bidze nou larzan? E sa i enn bon pratik pou nou, depi zenn an montan e bann pli aze, pou nou kapav always be responsible financially, ki manier nou gard nou financial. E parey nou toultan dir, nou live within our means, pa viv dan enn fason ki nou pa kapav. Letan the time is right, e nou konnen pou dir nou ena plis ki pe antre, of course, you can do better and you can do more. But right now, nou tou nou pe fer fason pou fer bann sakrifis dan nou own fason, e gouvernman pe step in pou ed nou e pou donn nou sa soulazman. E alor, parey Prezidan osi deza dir, get nou priyorite. So, sa i sa moman pou nou gard nou priyorite. When the time is right e better pou sak fami, then you can do what you wish and what you want. But right now, it's what we need. Depi ler zot inn fer sa lanons pou bann dimoun vinn devan, bann ki dan bezwin, sirtou bann dimoun sekter prive, ki manier pe ale ziska prezan? Eski sa bann dimoun pe ale kot bann sant kominoter pou fer bann aplikasion? Ki konsern aplikasion dan ladministrasion distrik, nou ti dir klerman ki sa pou koumanse apartir le 25 Zilye, me selman i paret mwa ti ena enn de miscommunication ki'nn arive, ouswa dimoun inn interpret li manier zot anvi tann li. Now, nou repet ankor, when it comes to the public sector avek parastatal, gouvernman pe fer sa lesey pou kolekte tou sa linformasion, me kot i konsern sekter prive e bann dimoun osi ki pa pe gagn sa bann benefis ASP, koleksion i koumans apartir le 25 Zilye. So, ou kapav al dan biro ladministrasion distrik ozordi, ou pa pou gagn enn linformasion. Sel landrwa ou pou gagn linformasion, ena bann website ki nou, lor website Minis Finans, e osi lor SBC nou'nn koumans montre enn de bann mesaz. E nou ekspekte ki par semenn prosenn, ena adisionel linformasion ki nou pou fer sorti ek piblik, hopefully ki nou kapav fer sir ki by le 25, kriter ki nou spesifie i kler, e dimoun i kapav fer li dan enn fason ki efikas. Ena de program ki gouvernman pe mete ki pou gagn fasilite dan ladministrasion distrik. Sa, i pou bann dimoun ki ena saler anba 9000 roupi, enn, e de, bann dimoun ki pe gagn sipor lor bil kouran to the amount of 300 roupi. Kot i konsern sa saler anba 9000 roupi, sa i pou bann dimoun ki dan sekter prive E of course, pa lor sistem kot ASP i konserne. Sa i inportan pou mazine. Savedir, sa larzan i gagn credited otomatikman si ou dan sa kriter. So, kot i konsern gouvernman ek parastatal, nou pe fer lexersis pou anmas sa linformasion. E pou sekter prive, sa linformasion i expecte gagn koumanse anmase apartir le 25 Zilye, parey inn gagn anonse oparavan. Now, one thing ki nou bizin fer sorti kler, parey minis inn repete, inn dir, tou prosedir ki ou fer, ou bizin enn serten eleman dokimantasion, akoz li pa zis larzan ki ou depanse sa. Tou larzan ki ou depanse kouma enn gouvernman, inn gagn anmase by piblik. So, i inportan pou met sa emphasis ki sak larzan ki depanse la, i bizin sorti enn landrwa. So, nou bizin fer sir ki tou sa larzan i accountable dan enn fason ou lot. So, kot i konsern kriter pou dimoun anba 9000 roupi, ou bizin, of course, sa saler, ou bizin dan lanplwa formel, savedir ou pa self-employed, ou pa ni dan informal sector, ou bizin amenn ou payslip pli tar, pli boner Zin. Si ou apply Zilyet, of course, ou kapav amenn ou payslip Zilyet. E of course, ou bizin ena enn kont labank ki larzan kapav gagn credited lor la. Now, akoz i inportan pou enn manm fon pansion osi, i se ki nou bizin rod enn fason ki nou kapav verifie sa linformasion. And this is the system that we are trying to build. Kot i konsern kouran, sa i enn lasistans pou enn lakour. Li osi, i ena serten kriter ki vinn an plas. Now, kot i konsern kouran, i pou parastatal, gouvernman e sekter prive. So, si ou anvi sa rebate, of course, sa kriter 9000 roupi i still apply, e i ena serten provizion kot i konsern si sa bil i lor ou non, si ou pe lwe ou lakaz, ouswa kekfwa sa bil lor enn dimoun, i ena serten linstan kot sa dimoun inn kapav pass away, sa bil i ankor still lor so non. So, of course, kouma enn gouvernman ki bizin responsab, ou bizin ena sa linformasion la, si demin kiksoz i ena serten ka fraud, ou bizin minimiz sa risk sa i arive. Now, maybe to just give the public a few updates. Kot i konsern bann nouvo devlopman, nou expecte ki ena enn hotline ek email ki gagn etabli apartir le 22 Zilyet, pli tar le 22 Zilyet, savedir vandredi prosin, kot si ena okenn konsern ek inquiries, dimoun i kapav koumans anvoy serten laliny pou nou kapav donn lasistans. E of course, nou a esey targete pou fer sa pli boner e nou ava anons sa. Nou osi ena bann diskision avek bann partner kle lor sa size, e sa i include, of course, Lanplwa ek ASP, SPF, DICT e PUC. E rezon akoz nou pe fer li dan fason, nou pe esey rod enn fason pli efikas ki nou kapav fer li. Kot i konsern sa bann diskision ki'nn arive, ki nou diskite, i ena enn nesesite ki enn dokimantasion legal i gagn sinye. Plis detay lor la pou gagn anonse semenn prosin, me again, akoz nou pa anvi enn sistem fraud, nou pa anvi enn dimoun i pas dan enn distrik, i pas dan enn lot, i pas dan enn lot pou esey fer sa sistem. I ena enn de linstan kot Seselwa inn esey kreativ as to how they will break the system. Linportans i kler lor sa program. I enn program lasistans, i pa enn program pou dimoun pran loportinite lor la pou esey sezi plis larzan. E of course, si alavenir nou war atraver the auditing process, ki enn dimoun inn aktielman esey fer bann ka fraud, i ena enn posibilite ki kapav gagn prosekite dapre lalwa ki an plas. E of course, nou bizin mansione ki enn kiksoz pozitif ki'nn arive dan sa linsidan, nou'nn gagn enn de call kot biro, kanmem nou dir esey tenir enpe lor la. I ena enn bann linstan kot bann anplwayer pe aktielman ogmant saler bann dimoun par lao 9000 roupi. E it's a good thing, akoz si sa i leka, sa dimoun i nepli kalifie pou sa lasistans, me selman i pa enn lasistans 500 pou 6 mwa, me plito i sa garanti ki sa dimoun pe gagn sa larzan pou plis ki 6 mwa, i kapav pou 1 an, i kapav pou 2 an. So, si ena bann anplwayer deor ki pe aktielman fer sa, fransman, kouma enn gouvernman, nou bizin felisit zot. Akoz sa i enn letan kot dir kiksoz i kapav vinn vreman dir, given sa nivo linsertitid ki ena deor. So, si ena sa ti bout ki ou kapav fer pou fasilit sa prosedir, i inportan. Now, zis bann mesaz kler ankor pou repete, nou pe koumans le 25 Zilyet kot i konsern sekter prive. Si ou lor ASP, ou ena bann benefis ki'nn gagn nonmen by Minister avek CEO, ou pa bizin apply akoz sistem inn fini an plas ou. Nivo pli o ki ou kapav gagne dan sa sistem, dan sa program, i 500 roupi. E i inportan pou mazine ki sa i enn sipor tanporer, i pa enn mezir permanan. E of course, li inportan pou mazine ki i ena linsertitid. E parey Minister inn dir, toultan mazine ki nou bizin bidzete pli bien. Se mwa, nou ena lespwar. Just one last thing nou bizin fer kler, e sa i open only to Seselwa ki an lanplwa. Nou tann ou la, ou pe ankouraz bann anplwayer ki pe ogmant saler zot travayer par lao 9000 roupi. Nou konnen ki dan gouvernman ena enn freeze lor logmantasion saler pou lemoman. Eski sa lapel i zis pou sekter prive? Eski zis sekter prive osi ki'nn fer sa ti devlopman la? Mo pa kapav tro koz an gran lor la, me selman ena de mezir ki'nn gagn anonse dan sa 10 pwin, kot ena enn review dan salary structure gouvernman, and ena bann polisi kot i konsern devlopman lor 13em mwa. Mo krwar kot i konsern sa de, we can talk about it later dan lot press conference. Me selman i deza ena lekspektasion, samem sa ki mo pe dir, sa eleman lespwar kot ena bann revi ki pe gagn arive. E zis pou fer kler, dan gouvernman osi, anyone ki fit sa kriter, we are taking the same exercise, e so, zot osi, zot pou gagn sa benefis 500, as long ki sa ceiling 9000 i gagn respekte. Ena sa lasistans 500 roupi, wi, apre ena sa 300 roupi. Eski enn dimoun li kapav gagn toulede, oubien swa li gagn enn, swa li gagn lot? Li inportan pou fer sorti parey minis inn fer sorti sa ed individi versus lakour. Sa 300 roupi i vize ver lakour. E ki nou'nn war, se ki avek sa logmantasion dan tarif, sa figure i around 300 roupi. So, sa lasistans 300 roupi i pou enn lakour. Tandis sa 500 i baze pou enn individi. So, si enn dimoun i deza pe gagn sa lakantite larzan, e sa bil i lor so non, i pe peye, i kapav fer enn sel anrezistreman dan ladministrasion distrik. Se la osi ki sa News Extra termine. Mersi pou swiv. Bonswar.